KNR-ip, Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutilerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenterer i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq. Kutaa isiginnaartartoq. Tallimanngornerummat aqagu arfininngorneq aallarteqaaq. Toqqaannartumik aallakaatitsinermi pulaartut akornanni nalorsitsaarinermik unammisitsineq ingerlassaaq. Pisarnertullu aamma SMS-ikkut peqataatitsinerit saniatigut ingerlatissavagut. Tassani 30.000 koruunit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqagu 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqagu 2 assinganik ingerlatissavarput. SMS-ersimasut akornanniit jackpotimik taasatsinniit aamma 5.000 koruuninik eqquinissamut periarfissaqassaaq. Jackpotimut makitaasoq toqqaannartumik oqaloqatigissavarput, tassanilu apeqqutit eqqortumik akisinnaagaanni eqquinertaqassaaq. Eqqunngitsooraannilu aningaasat sapaatip akunnerata tullianut jackpot puljemut ilassutitut ingerlaqqittassallutik. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Eqqaamalluguli tusassivit immersimanissaa. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqagu arfininngorneq isiginnaarluarina, peqataalluarinalu. Tallimanngorneraasiit taamaalereerikatappoq, aqagu arfininngorneq aallartippoq. Unnummullu maani aallakaatitsivitsinni nalorsitsaaqataanermi imminnut unammisussat tununnguanni inissereerput. Neriuppugullu ilissi isiginnaartusi aamma inissilluarsimassasusi. Illersukkasi sinnerlugit sukataaqataasinnaavusi. Arlaliullusiluunniit isiginnaaqatigiissimagussi aamma nalorsittaarutigineqartut eqqortumik akiniarsarisinnaavasi. Kinamigooq eqqortunik amerlanernik akisoq. Maani aallakaatitsivimmi nalorsitsaagassagut annerusumik sammisussaavagut. Nalorsitsaarinilli aallartivinnginneranni aamma SMS-ikkut eqqorneqarsinnaasoq tassaasoq inunnut marlunnut Islandimut angalanissaq takusaqarfigeqqaalaariartigu. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 1717-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Pissanganaq Islandimut angalanissamut kikkummitaava eqquissaqaat. Tassa SMS-it ulloq unnuarlu ingerlallutik aallartereerput. Islandimullu tunngatillugu siullermeerluta martsip pingajuani makitsissaagut, SMS-erluarisi. Maangalu unammisunut immaqa saaqqaaginnariarutta arnat siulliusarmata. Hold 1, ilissi tassa peqatigiiffik Qajaq Nuumminngaanneerpusi. Jakobine Kleist. Ja. Taava saninniippoq aajuna Aminnguaq Mathiussen. Tamassa. Qujanaq. Unammisassaallu aajukua. Iseramilli assut unammillerluarpasilereerlutik. NPowerminngaanniit tassa Nuummi pingasunngornikkut arsaattartut utoqqasaat. Ajugaassamaapilullusi oqalulereerpusi. Kikkuuisi una ilissi? Uanga Steffen Silassen. Steffen Silassen. Anfører? Nej. Nej. Uanga Johan Frederik Lennert Ungaaq. NPowerimi generationi nutaaq. Generationi nutaaq, tassa. Suu. Ilissi maani unnuk manna hold 2-juusi. Suu. Ja, unnuk manna maani unamminermi apeqqutit eqqortumik akigaanni pointinik marlunnik naleqartassapput. Unamminerlu naariarpat iligiit pointeqarnerit katillugit 5000 kroninik nalilimmik Ittunitsip nittartagaanut pisissutissamik eqquissapput. Iligiikkaarlutik unammisut paarlakaajallugit aperineqartassapput. Siulliillu aperineqareeraangata tullianut ingerlaqqittassaagut. Angerlarsimaffimmilu ilissi isiginnaartusi isiginnaarluarisi. Unammersuarneq aallartippoq. Aallartikkatta aatsaannguaq oqarpunga arnat siulliusartut. Jakobine Aminnguarlu, massakkut eqqartugassavut tassaapput oqaatsivut. Aanalu apeqqutissara siullerpaaq. Maanna narsitsaanermi qulequtaq siulleq tassaavoq isaannivoq. Isaannisoq. Apeqqullu aajuna atuarsinnaavarsi, isaannisoq qanoq isumaqarpa? A. Aalisagaq majoreerluni tatsimut apuuttoq. B. Issittumi silaannaq nillertoq illup iluanut isaannisoq. C. Issippallaaqimmat anitsiaannaq isaannisoq. Tassa iseqqipallappoq. Immaqaluunniit D. Aallarfissaanasugalugu takugaa. Isussuttariaqanngilasi. Immaqa una issittumi silaannaq nillertoq illup iluanut isaannisoq. Una soorlu anitsiaq ilaat. B. B. B, isaannisoq, tassa ilissi eqqoriarparsi issittumi silaannaq nillertoq illup iluanut isaannisoq. Aliangutivillugulu. Aliangutivipparput. Aliangutillugu. Peqatigiiffik Qajaq Nuuk eqqoriarpaat B, issittumi silaannaq nillertoq illup iluanut isaannisoq. Eqqortorlu tassaavoq D, aallarfissaanasugalugu takugaa. Ajoraluartumik. Ajuk. Tassa taaguutit tammalertortut ilagivaat isaannisoq. Taamanikkut piniartuunnaagallarmata aallarfissaanasugalugu marsertarpaat, tassa isaannisarput. Takuniarlugu aallarfissaanersoq. Putuq. Ja. Hej. Taamaalillutik massakkut apeqqut siulleq NPowerikkunnut oqaatsigut sammiinnartussaavugut. Maanna oqaaseq nalorsiissutigisassarput tassaavoq maqippaa. Maqippaa qanoq isumaqarpa? Aajukualu akissutit sisamat, tassanilu ataaseq eqqortuuvoq. A. Aalisakkap isaa peerlugu maqippaa. B. Nilliasaatip amoortaataa maqippaa aallartillugu. C. Qaannani nammakkiullugu nunakkut ikaaruppaa. Immaqaluunniit D. Aalisakkap isaa peerlugu maqippaa. Uanga isumaqarpunga qaannamut unammersuartut isiginnaarakkit maqitsisartut. Aap. Taava uanga eqqoriarpara C, qaannani nammakkiullugu nunakkut ikaaruppaa. Aap, uanga aamma taannaasorivippara. Aap. Kakkaak siikareerlugu, suu, aaqqaveqqanereerlugu. Usamida taanna maqitaq. C eqqoriarparput. C, qaannani nammakkiullugu nunakkut ikaaruppaa, tassa maqippaa. Ajunngilaq. Eqqortorlu tassaavoq C. Pilluaritsi. Tassa massakkut pointi ima isikkoqalerput, Nuummi ukua Qajaq Nuuk pointeqanngitsut, NPower 2 point. Maqippaa alutornarpallaaqaaq allatut aamma isumaqarsinnaagami. Maqippaa aamma allatut isumaqarsinnaavoq soorlu immiaq maqippaa. Immiamik maqitsivoq. Immaqaluunniit tallimanngornerummat ulloq naallugu qaannani maqinnikuugamiuk ullororiarmat nillaarissuunnguamik maqitsivimmeersumik aagissaaserpoq. Aamma taanna ajunngilaq ilaa. Taanna aamma qajartortartut nalugunanngilaat. Aap, sammisamut nutaamut ikaarsaalaassaagut. Tamassi timersortarneq tunuliaqutigalugu maaniippusi. Neriulluarnarpoq aamma massakkut, qajaminngaanneersut massakkut pointinnalaassasut. Timersorneq. Maanna unamminermi qulequtaq sammisassarput tulliuttoq tassaavoq timersorneq. Timersornerup silarsuaani inuk sammisassarput ilisarnartoq tassaavoq Ukaleq Slettemark. Aajuna Ukaleq assikkut nuivoq. Ukaleq Slettemarki inuuniutigalugu nunarput sinnerlugu nunarsuarmi ujakkaartartuuvoq. Nuummi septembarip qulingiluaani 2001-imi inunngorsimasoq. Massakkullu Norgemi najugaqarluni angajoqqaavi Uiloq aamma Øystein Slettemark ujakkaarnerup silarsuaanik nunatsinni aamma ilisimallualereerpagut. Ukaleq qimminik nuannarisaqarluarpoq. Qalipaaneq sapangaaqqerinerlu sunngiffimmini sammissallugit aamma nuannarisarivai. Aajuna qajakkunnut apeqqut. Ukalip isigai qanoq angitigippat? A, størrelse 39,5. B, 41,5. C, 38,5. Immaqaluunniit D, 40,5. B. Qeqqaniisakkam. Ja. Angilaarsimassapput. B. Aa. B. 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 Ilissi arnaavusi aamma, Ukaleq arnaavoq aamma. Timersortarpusi aamma ilissi. Ilissi aamma B-unik sorliusoq. 41,5 toqqarniarparsi aat. Aa, taama angitigissagami. Anginerpaajusormiuna taanna immaqa mikinerulaarutta. D. D, aa. D. D. Aalajangiutivipparsi aat. Aap, aa. D. D. 40,5. Eqqortorlu tassaavoq B, 41,5. Aatsaannguaq taagaluarparsi tassa. Ajunngilaq. Ila tassa ullumi Ukaleq nunarsuarmi pissartanngorniunnermi malersuunnermi. Tassa jagtskydningimi annguppoq. Taakkunani anngunniuttunik siulliit 60-it tassa ingerlaqqittarput. Taamaattumik aamma sapaatiuppat Ukaleq ingerlaqqittussaavoq. Ilanngullugu eqqaatigisinnaavara Ukaleq 171 centimeterinik angitigivoq. Nerisassanillu nerisannaarivaa maani mamarinerpaavaa puisisuaasa. Nå, NPOW. Ilissinnullu ingerlaqqeriarutta timersornermiiginnassavut tassa suli Ukaleq Slettemark sammisussaavarput. Slettemark ilaqutariit ujakkaarnermik nuannarisaqaannaratik aallussaqartut ilisimalluarparput. Taamaalilluni Ukalip timersortartuni nuannaartorisai arlaqarput. Ilaatigullu angut norskeq Ole Einar Bjørndalen ujakkaartartuni ooqattaarinermut nunarsuarmi angusarissaarnerpaatut ilisarisimaneqarluartoq nuannaartorisarivaa taaneqartartoq Kongen af Skiskydning. Kalaallisuunngoriarutsigulu ooqattaarisartut kunngiat nuannaartorivaa. Aajuna NPOW-ikkunnut apeqqut. Ukalip filmini takunikuusamini suna nuannarinerpaavaa? A. Titanic. B. Løvernes Konge. C. Bohemian Rhapsody. Immaqaluunniit D. Mamma Mia. Sunaasava? Uanga B ilimagisinnaavara, kikkut tamarmik B. Una. B. B. Ja. Aa, Løvernes Konge. Kikkut tamarmik nuannarisaramikku taanna. Aa. Ataataa nakkarluni. Toqummat. Immaqa nuannarisimassavaa taanna. Tassami aamma tamarmik nuannarinartorsuugaluarpoq. Una Bohemian Rhapsody taamaasora. Aap. Taanna uanga ilimagipajukkaluarakku. Kisianni toqqaasariaqarputit massakkut. Anføreriugami ma. Ja. Isumaqatiginngorsinnaavoq. Nammineq. B uanga ilimagivara B. B. Aap. B, Løvernes Konge, kaappaat. Ukalip filmini takunikuusamini suna nuannarinerpaavaa? Aajunalu eqqortoq tassaavoq. Ai. C, Bohemian Rhapsody. Anførerinngorputit. Taamaalillusi. Naamik, aatsaannguaq aamma ilaakukkuusi. Aap. Siuttuusi suli. Taamaakkaluartoq uani aamma eqqaasinnaavarput Ukalimut tunngasoq. Ukaleq nunarsuarmi ujakkaartartuni ooqattaarisartuni nunarsuarmi arnani pikkorinnerpaatut angusaqarnissani sinnattorivaa. Siunissamilu umiarsuarmut aamma atsiussaanissani sinnattorivaa. Ila immaqa ullup ilaani umiarsuaq ateqalissaaq Ukaleq. Ja. Nå. 0-2. Suli unammineq ingerlaruttorpoq, massakkullu allamut ingerlaqqilaassaagut. Sammisassatta tullia. Arraa, qummoorpallaalaarama una aaqqilaarlutigu. Sammisassatta tullia tassaavoq Kinaana Inuk ilisarnartoq pineqartoq. Pineqartoq qallunaajuvoq 1954-imilu inunngorsimalluni. Pineqartoq 1974-imi nunatsinnut tikeqqaarami sakkutuujuvoq. Ilinniartitsisuuvoq sanasoq, eqqartuussisoq, angalatooq, ujaqqanik angisuunik qiperuisartoq, eqqumiitsuliortoq, qallunaatut oqaaseqarpoq. Nunatsinni najugaqalernikuugami kalaallisut aamma oqaluttuuvoq. Inuusunnerulluni universitetimi eskimologimi kalaallisut ilinniarsimasoq. Peqatigiiffik Qajaq Nuuk. Aperisussanngorpassilu ilissi. Kinaana pineqartoq? Uanga naluara. Imaattoq Kommer der valgmuligheder? Naamik, una tassa eqqoriaannartussaagassiuk. Naam. Uanga naluara. 1954-imi inunngorsimasoq, taava massakkut qassinik ukioqassava? Ikiorsiissunnguamik tunilaarsinnaavassi. DR-ip aallakaatitassiaani Historien om Grønland og Danmark. Tassani statistitut peqataavoq, tassani aallakaatitassiami sanasuulluni. Nunarsuarput angallammik nuliani peqatigalugu kaajallannikuuaa, aamma kisimiilluni angalavoq. Kinaana pineqartoq? Qanormaa. Uanga naluara kinaanersoq. Naluara. Nujaqanngilaq, nujaqannginnaminut kalaallit aterusernikuuaat qapi. Qapi. Akisinnaanngivipparsi aat? Akisinnaanngivipparsi. Naluivipparsi. Aap. Pointinnanngitsoorpusi, kisianni oqaatigisinnaavarput. Assinngorluarmi nuisissavarput. 1977-imi nuliassani Qullissinni naapippaa. 1978-imilu katipput. Aajanalu angallamminni assingat. Jens Erik Kjeldsen, Jensi Qapi. Nulianilu Dorthe, aajakua angallamminni qanormaa Killut. Killua. Killua angallatigivaat. Imaallaat taamatut aamma paasisaqalaarpugut ullumikkut. Ilisarnaq ilaa. Naapinnikuugaluarpara Danmarkimi kisianni atia nalullugu. Aap. Ilisarnartorsuit ilaat. Aap. N-Power, ilissinnut ingerlariarutta kinaana inuk pineqartoq? Kinaana inuk ilisarnartoq pineqartoq, uanilu inoqaterput alla kina pineqarnersoq nalorsiissutigisussanngorparput. Inuup ilisarnartup nalorsiissutiginissaanut piareeqqavugut, maannalu pineqartoq ataatani inuiaqatigiullugu septembarip arfernganni 1937-mi Qaqortumi inunngorsimavoq. Nuna uumasullu annertuumik inuunerisimavai, avatangiisimillu nuannarisaqarluarnini aamma uumasunik ilisimasaqarluarpoq. Arriinnerulaamik una ingerlatilaassagatsigu. Ja. Qummuulaariarlugu immannguaq. Aap. Tamakkualu ilutigalugit nunatsinni raatiukkut TV-kkullu aallakaatitsiortarsimalluni tusagassiortuusimavoq. N-Power, tassa hold to. Kinaana pineqartoq eqqartulaarniarsiuk. Tusarnaarpugut. Niels. Aap, Niels. Ima. Ima. Niels Henrik Lynge. Niels Henrik Lynge. Lynge. Aap. Tassa taannarpiaq uanga. Aap. Uanga aamma tamatuma missaani kujoqarpoq massakkut. Aap. Ila. Niels Henrik Lynge. Niels Henrik Lynge, atagu eqqornersoq takulaariartigu. Aajuna Niels Henrik, septembarip arfernganni ataatani inuiaqatigiipput. Ataataalu 1906-imi inunngortuusimavoq. Niels Henrik tassa aajuna inissavimminiilluni. Torrak, pointinnaqqippusi, N-Power ajunngilluinnaqqissaarpoq. Anførinngorneri malunnaq. Anføriusussaasimasut tassa nalunngereerparput. Suu. Maanna, ja, maanna unamminermi qulequtaq sammisassarput tassaavoq videoquiz. Videomi takusassatsinni qulequtaqartumi ukioq naagujoq isiginnaartitsisut. Aajuna video isiginnaagassarput malinnaaffigilluassavarsi. Ilissinnut massakkut qajakkormiut ilissinngoorpoq una. Video isiginnaagassarput malinnaaffigilluarsiuk, takoreerutsigu videomut tunngasumik aperisussaavugut. Atagu video takulaariartigu. Så er der været frit skud for Lupo. har det jo i højre venstre side. Havde ingen muligheder for Schmeichel. Ja! Udligningen. Det er fint, og det var farligt, der stod i og fik udlignet. Videomik takusatsinnik qulequtaqartumik ukioq naagujoq. Isiginnaartitsisut arsaattunik illersuisuusaarlutik takutitsipput. Una ilanngutassiannguaq qangamitaavaana takuteqqaarneqarsimasoq aajukualu akissutissat sisamaasut ataaseq eqqortuuvoq. A, 1989, B, 1992, C, 1997, immaqaluunniit D, 1995. Imaattuusinnaavoq 1989 immaqaluunniit 1992. 95 immaqa soorlu ungasippallaarpoq. 92-imi Danmark europamesterinngoriarami. 92-imi uanga aamma soorlu qassinik ukioqarpa, 86. Arfineq missaani ukioqarpa soorlu eqqaamaasillunga. 92. Aap. Er vi sikre? Kisianni aatsaannguaq illit oqaravit 1989-iminngaanneersuusoq. Taava qanoq isumaqatigiissaagut? 89. 1989. Eqqoriarparsi A, 1989. Eqqortorlu tassaavoq A, 1989. Torrassuaq. Issuarissuaatsi. Qujan. Unammillerput kinngusaaleqaat. Ikkan. Elpower, ilissi tripperillaqqinnersusi paasiniartussanngorparput. Tassa suli massakkut sammisatsinniippugut videoquiz. Elpower video isiginnaagassarput aatsaannguartulli malinnaaffigilluaqqissaassavarsi aamma ilissi. Takoreerutsigu aasiit taamatut videomik tunngasumik apeqquteqartussaavugut, video takulaariartigu. Suit. Aalisagassaaneqisunngooq Nikkulaamut saaffiginniinnartarumaarput. Aammagooq kammassuara immikkut tutsiutilaarili. Soorli aasiit aamma tutsiutissaaqinerpa. Immaqaana saarullingupajussimasorsuaq. Aamma taanna inngileeraatinnguara qangali tutsiukkami. Immaqaana Betlehemirluunniit Jerusalemmerluunniit suliartorsimasoq. Tutsiutilaariligooq. Video takusarput ukioq naagujoq 1990-imeersoq isiginnaartitsisup Nikkulaap allagaa isaasalerlugu. Atuarpaa. Nikkulaat suminngaanneersuusimanersoq taaneqaleruttortoq video una ilanngutassiaraannguaq kipivarput. Nikkulaanguna suminngaanneersimasuuneraat uani ilanngutassiami. Ilanngulliuk. Aajukualu akissutit sisamat ataaseq taamatunaasiit eqqorpoq. Nikkulaat suminngaanneerpa? A, Iginniarfik. B, Betlehem. C, Niaqornaarsuk immaqaluunniit D, Jerusalem. Tassa Nikkulaat uanga ilanngutassiisartut tusarnaartarnikuuara. Kammassuanut ajunngikkallarami, Mathias Uumannarmiullu. Aap. Imminut sammerujoortaramik. Taava ilanngutassiaraangama oqartarami Nikkulaat Iginniarfimmiit. Taava eqqoriarpara Iginniarfik. Tassa. Apeqqut taaginnara qungujoreeravit. Aap. Ilimagilluinnarpara. Iginniarfik. Atagumi eqquinnarsoq. Immaqaluunniit una takoqqaalaariartigu nanginnera. Immaqaana Betlehemirluunniit Jerusalemmerluunniit suliartorsimasoq. Tutsiutilaariligooq. Nikkulaat Iginniarfimmiit. Eqqorparsilu, tassalu pointisi massakkut taamaalerput. Qajaminngaanneersut massakkut pointisi 2 point, taavalu Elpowerikkut 6 pointeqqapput. Unammineq suli naanngilaq, maannalu avannarpartilaassagatta. Massakkummi nipilersortartuniit aliikkusersorneqalaartussaanngorpugut. Taakkualu Kullorsuarmeersuupput, nipilersortoqareerpat nalorsitsaaralluni unamminerit ingerlateqqissavagut. Sulilu 17.17-imut SMS-ertoqarsinnaavoq. Maannalu tikilluaqqusigit. Muusi. Siunnerit siulleq puigortanngilara. Pilluarneq angingaartoq taamani. Pissangassutiginngikkaluarpakka pilluammernartumik. Inuuninni allanngortitaasumik. Nuanneqaarmi ullut taakku misigeqqaalerlugit. Aqqutimmi pilluaatigalugit. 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 Patsisissanngileqaakkit sapilersitaaganga. Assagakkit qamaanngit pingaalutit. Apereqqaarnerilillit puiussanngilara. Inuuninni allanngortitaasumik. Pilluammigartaqaanga illit maanna pillutit. Apereqqaarnertullit pissaarlunga. Pilluammigartaqaanga illit maanna pillutit. Apereqqaarnertullit pissaarlunga. Apereqqaarnertullit pissaarlunga. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 17.17-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Ila pissanganaq kina Islandimut angalanissamut billetsinik marlunnik eqquissanersoq. Nalunarumaanngilaq. Maani aallakaatitsivitsinni nalorsitsaarnerit ingerlateqqissavagut. Isersimaqatigaakkalu peqatigiiffik Qajaq Nuumminngaanneersut, sinnerlugit taakkua Jakobine Kleist aamma Aminnguaq Mathiassen uani hold 1-iupput. Aajuku hold to, Nuummi pingasunngornikkut arsaattartut utoqqasaat. Tassa NPAO sinnerlugit Steffen Silassen aamma Johan Frederik Lennert Ungaaq. Unammersuarneq ingerlaqqippoq, 2-6-eqqavusi. Suli periarfissaqarpusi. Taava peqatigiiffik Qajaq apeqqutissara tullinnguuttoq assitaqarpoq. Asserlu aajuna nuilerpoq. Erfalasuuvoq. Ilisarissanerissi takoqqaalaarusuppara, imatut pointinnassutiginngikkaluarlusiuk eqqoriarsinnaagassiuk suminngaanneernersoq pointimik naleqanngikkaluartoq una erfalasoq takusassarput. Ilisarisiuk? Ilissi aamma NPAO ilaasinnaavoq suani. Ilisarnarpa? Sumiuk erfalasuat? Bulgariasoriuppat. Ilissimi? Uanga Ungarni alla. Ungarn. Killormoorngikkuni. Eqqartugarput nunaavoq Europap kujataata kangianiittoq, Rumæniap Grækenlandillu killeqarfiisa akunneraniittoq. 6,4 millionit sinnerlugit innuttaassuseqarpoq. 110.994 kvadratkilometeriuneratalu Europami nunani anginerpaat 16-eraat. Erfalasoq tassaavoq Bulgariamiut erfalasuat. Ungaaq, ajunngilluinnarputit. Qajakkormiunut taanna apeqqut Bulgariamut tunngasoq. Bulgariap illoqarfinni pingaarnersaa anginersaalu qanoq ateqarpa? A, Varna, B, Riga, C, Sofia, immaqaluunniit D, Zhivkov. Kammalaatiga ima Bulgariaminngaanneerami, Sofiamiillattaasarami. Taanna aamma Bulgariamiippoq, kisiannilua hovedstadiunersoq. Ajunngilaq. Aa, illit imaattoq suna eqqoriaraluarpiuk? C aamma. Aa. Aa. C. C, Sofia. Aa. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Hej! Yay! Tassa illoqarfik. Anginerpaaq Sofiaavoq. Anguliuvoq. Ajunngilluinnarpoq. Tassa Bulgariamiiginnassaagut. Tassami erfalasoq sammisarput pingasunik qalipaateqarpoq. Qaqortoq, qorsuk aamma aappaluttoq. Erfalasoq taanna tassa Bulgariamiut erfalasuat isikkua maanna atuuttoq una takusinnaasarput novembarip 22-ani 1990-imiit atuutilersimavoq. Qalipaataasalu isumaat aajukua. Qaqortoq eqqissineq asanninnerlu. Qorsuk nunap uummaarissusaa naggorissusaalu. Bulgariap erfalasuata qalipaataasa pingasuusut aappaluttortaa qanoq isumaqartinneqarpa? NPAO. A. Inuiattut asanninnerup ajugaajuarnera. B. Inuiattut nunagisamut tunniusimaneq. C. Inuiattut tunniutiinnanngisaannarneq. Immaqaluunniit D. Inuiattut sapiissuseqarneq. Tikka. 25 procentimik periarfissaqarpusi eqqortoq. Tikka. Aamma uanga naluuppara kiisamilimi. Aa, uanga aamma. Kisianni tamarmik piukkunnarput. Aa. Aa. Aamma qaninnerugunga aamma. Suu. Aamma C inuiattut tunniutiinnanngisaannarneq aamma taanaasinnaavaa. Inuiattut sapiissuseqarneq. Kisianni immaqa uku arlaat. Aa. A C-luunniit. Aappaluttooriarami immaqa Ila. asanninnertaqarluni. Ila. Inuiattut asanninnerup ajugaajuarnera. Aa. Ilimanaq. Aappaluttuullunilu. Misilinniartigu. Ila. Aat. Aa. Eqqoriarparsi A inuiattut asanninnerup ajugaajuarnera. Eqqortorlu tassaavoq. Ai. Inuiattut sapiissuseqarneq. Unioqaagut. Unioqaasi. Bulgariamiut erfalasuat siornatigut naalagaaffiup illersuutaata ilisarnaataanik erfalasup qaqortortaata saamiatungaata iluaniittumik ilisarnaateqarsimavoq. Taannali ilisarnaat atorunnaarluni peerneqarpoq saagoq saviminiusaq, tassa jerntæppet. Uppisinneqarnerata kingorna. Saagoq saviminiusaq, jerntæppet. Nunarsuarmi sorsunnerup aappaata naalernerata nalaaninngaanniit, tassa 1945 missaaniit 1989 tungaanut atuussimasoq oqaatigineqartarpoq. Oqaluttuarisaaneq taamaalilluta aamma ilanngutilaarparput. Peqatigiiffik Qajaq Nuuk 4 pointeqasut, NPAO ilissi 6 pointeqqavusi. Angujartuarpatsigit. Apuukkiartuaarpusi. Apeqqut ataaseq eqqorissiuk tassa naligiilissaasi. Tassa nalunartorujussuarmik killeqqavoq pissanganartorujussuarmut. Nipilersorneq erinarsornerlu. Maanna unamminermi qulequtaq tassaavoq taanna sammisassarput nipilersorneq erinarsornerlu. Sammisassagullu tassaapput nipilersortartut imminnut taasimasut Muusi. Amerlasuut Muusi nalugunanngilaat. Muusi nalugunanngilaat. Muusi Kullorsuarmi inunngorsimavoq massakkullu 45-nik ukioqarpoq. 1997-imi siullerpaamik saqqummersitsivoq. Pattagiarluni erinarsortarnermi saniatigut trummit, guitari, bassilu aamma nipilersuutitut sapinngisaata ilagivaat. Peqatigiiffik Qajaq Nuuk. Aajuna apeqqut ilissinnut. Muusip saqqummersitaa kingulleq qanoq qulequtaqarpa? A. Inuuneq illit. B. Inuuneq maanna illit. C. Issittumi maani. Immaqaluunniit D. Inuunermi maani. Uanga Muusi naluara. Uanga eqqoriarsinnaavara. Issittumi maani. Saqqummersitseqqammersimassaaq. Inuunermi maani, Issittumi maani. Arla. Sorleq. Issittumi maani. Jakobine isumaqataavoq. Aap. C, Issittumi maani. Eqqortorlu tassaavoq. Inuuneq. Ajunngilluinnarpoq. Ajunngilaq. Pissanganartorujussuaq angungajaaveqqarasi. NPOW Nuummi pingasunngornikkut arsaattartut utoqqasaat. Muusi suli sammissavarput. Moses Danielsen, Muusi. Sapaatip akunnerata siuliani Nuummi kulturikkut illorsuatsinni Katuami tusarnaartitsivoq ornigarneqarluaqisumik. Ukiaaru septembarip aallaqqaataani inuuissiussaaq. Aajuna apeqqut. Muusip pattagiaa qanoq ittuua? A. Yamaha CP300. B. Yamaha Tyros 5. C. Yamaha CP20. Immaqaluunniit D. Yamaha Tyros 8. Yamaha-ssagunartoq, ha? Yamaha-sini scooterit kisiisa nalunngilakka. Nipilersortarpisi? Yamaha Tyros 5. Uanga taanna eqqoriarpara. Uanga pattagissaq. Nipilissorsuugama aamma Tyros 8-luunniit taakku arlaasinnaavoq. Takunnginnakku uani pattattakka. Naluara uanga. Aat. Suu. Uanga eqqoriarpara. B. Isumaqatigivinga? Isumaqatigaakkit. Aat. B. B, Yamaha Tyros 5. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Yay! Tassa pointinnaqqippusi. Tassa taamaalillusi NPOW-ikkut massakkut 8 pointeqqapput. Ukualu Nuummi qaartortartut 4 pointeqqallutik. Apeqqutip tullissaanut, tullianut tunngatillugu. Apeqqutissama tullissaanut tunngatillugu sammisassatta tullia tassaavoq Uumasut. Sammisassarput tassaavoq Nagguaatsoq. Siutituujunngitsoq Nagguaatsoq. Nagguaatsoq siuterujussuaqarpoq. Tusarnaarluaqqissaariaritsi ilissi aamma malinnaasusi angerlarsimaffimmi. Nagguaatsoq uumasuuvoq miluumasoq. Inunngoraangami aappalaarujuttunnguamik qalipaateqartarluni. Sumi tamaani meqqulik. Alliartornermini utoqqaliartornerminilu meqqui nungukkiartortarput. Sinneruttumininnguillu piffissap ingerlanerani taarsiartortarlutik. Ila uson. Hold 1. Nagguaatsup ilisarnaatigisaa kigutit tuugaajusalik. Nagguaatsup ilisarnaatigilluaraa kigutit tuugaajusat marluk. Taakku ersittut. Saniatigut aamma kiguteqarpoq. Nerigaangami tamuassutigisartakkaminik. Taakkua kigutit tamuassutigisartagai qassiuppat? A, 12. B, sisamat. C, arfinillit immaqaluunniit D, arfineq-pingasut. Ima kiiniartoraanga. Sisamaannaasinnaanavianngilaq kiigaangama. Immaqa. Uanga eqqoriarpaat. Arfineq-pingasut. Kisianni soorlu imaassinnaavoq aamma arfiniliusut. Arfineq-pingasut siuani taava sisamat qulaani ataani sisamat. Pingasuinnaasinnaagami. Arfineq-pingasut. Misilissavarput. Aam. Isumaqatigiippugut. D. D arfineq-pingasut. Eqqortorlu tassaavoq B. Sisamat. Marluinnarnik. Aa, nagguaatsoq elefanten. Ukiutit taakkua qaniata iluaniittut sisamaasut kammakkuut ukiut qulit ingerlaneranni tamuasarnermini nungukkiartortarpaat. Nutaalli alliartorlutik taarsiutaasut nuisarput. Nagguaatsut inuunermini amerlanerpaamik arfinileriarluni kigutini taakkua taarsertarpai. Kingornalu kigutaarukkaangami perlerluni toqutsutigisinnaasarpaa. Ja. Usornarlunilu ajorunaqaa. Ja. Kigutaasartaassagunimi sisamaannaap immaqa akisungaarneq. Perueriarluta. Hold to. Pinngortitaq uumasullu. Apeqqutissama tullia aamma nagguatsumut tunngassuteqarpoq. Nagguatsut timertik atorlugu ileqqulersornikkut imminnut oqaloqatigiittarput. Qatitoorujussuarmik nipimik atuinikkut imminnut aamma oqaloqatigiissinnaasarput. Tamassumalu aamma takutippaa nagguatsut kilometererpaaluit arlallit imminnut ungasitsigaluarlutik oqaloqatigiissinnaasarlutik. NPOW. Nagguaatsoq inuunermini qassinik piaqqisinnaasarpa? A sisamat, B marluk, C pingasut immaqaluunniit D ataaseq. Qaammatit 36 naartusarpoq. Qaammatit 36 naartusarpoq. Taava inuunermini qanoq inuuneqartigisarpa asuki? Assut qanoq utoqqaatigilertarnerput. Uanga ilimaga marluk asuki. Ila, ilimanarneruvoq marluk. Taama naartunikkaatigisoq. Suu. Qaammatit 36, 12, 24. Nagguaatsoq inuunermini qassinik piaqqisinnaasarpa? Suu. Taava immaqa. Akisariaqalissaasilu. Marluk. Marluk. Aa. Isumaqatigiippugut. Ila. Marluk. B marluk. B marluk. Eqqortorlu tassaavoq A sisamat. Aa, what to do? Alla, ajunngilluinnarpoq. Uummartuukasiusimapput. Taamaakkaluartoq tassa unammineq suli pissanganartorsuarmik inisseqqavoq. Qajakkut 4 pointeqasut, NPOW 8 point. Sammisamut allamut nuussaagut, tassa nunatsinni suliffeqarfiit, peqatigiiffiit, immaqaluunniit timersoqatigiiffiit sammisussanngoratsigit. Suliffeqarfik tassa maanna nalorsiissutigisassarput taanna. Qummulaaq. Aana. Aap, aap. Maanna nalorsiissutigisassarput taamanikkut suliffeqarfik tassaasoq Naqiterivik. Peqatigiiffik Qajaq Nuuk aprilimi 1857-imi Nuummi Naqiterivik siulleq atulerpoq. Taassuma siornatigut Naqiteriviit nunatsinniittut siulliit taasinnaasagut tassaapput Samuel Kleinschmidtip Naqiteriviat aamma 1857-imi atulersoq. Kisianni aatsaat 1858-imi atuakkamik saqqummersitsiviusimalluni. Aajuna apeqqut: 1857-imi nunatsinni Naqiterivik siulleq aamma taaneqartartoq Kujataata Naqiteriviat kia aallartippaa? A Samuel Kleinschmidtip, B Aggu Lyngep, C H. J. Reinckip immaqaluunniit D Knud Ohlendorfip. Imaattumik, una Naqiteriviit Nuummi inissisimavikkua massakkut kalaallisut atsernikuuaat. Atsinngikkallaramik H. J. Rengsbergimik ila ateqarnikuuvoq. Taanna qanormaa forsamlingshus sanioqqullugu. Takanani sungaartorsuaq. Ja, H. J. Rengsbergiunikuuvoq ila taanna. Naamik. Nå. H. J. Rengsberg taakkua blok 1-imiit taanna tungaa. Nå, aa. Taava soorlu immaqa Aggu Lynge. Aa. Skal vi prøve? Aap. Misiliseerput. Aap. B. B, Aggu Lyngip. Eqqortorlu tassaavoq C, Højre Ringip. Aanalu assinnguaq takulaassavarput. Immaqa ilisarsisassaq takulaariarsiuk. Nuummi 1858. Tassa ukiut 100 sioqqullugu KNR-ip piulernaanit. Hej. Ajunngilluinnarpoq. Sammisaq tullinnguuttoq aamma tassa taannaavoq, suliffeqarfiit assigiinngitsut sammilaassavagut. NPAU ilissinnut apeqqutigisassara aajuna. Sammisassaq tullinnguuttoq kingulliusorlu tassaavoq KGH. 1900 taaniangaarakku. 1776-imi Den Kongelige Grønlandske Handelip, tassa KGH-p, nunatsinni niuernermut allaffissornertaa aqulerpaa. Sumiiffiillu isorartunermikkut imminnut ungasikkaluaqisut KGH-p niueqatigiinnermut attaveqaatit iluatsilluartumik ingerlatilersimavai. NPAU. KGH-p ilisarnaatigisimasaa tassa logoa suusimava? A. Knud Rasmussenip assinga. B. Kong Christian arfineq-aappaat. Immaqaluunniit puisinniaq qajartortoq. D-luunniit umiarsuaq tingerlaatilik. Eqqaamaviuk? Naa. Soorlu eqqaamappajaariga. Immaqa Knud Rasmussenip assinga. Eqqaamaniarpara taamatut. Imaluunniit puisinniaq qajartortoq. Taava uanga ilinniartuunit nalani KGH-mi ilinniartuugattugu. Aalajangiipallalaartariaqassaasi tassa. Uanga taanna naluara. Uanga, aap. Knud Rasmussenip assinga. A. NPAU A, Knud Rasmussenip assinga, eqqortorlu tassaavoq. Umiarsuaq tingerlaatilik, atagu takulaartigu taanna. Ilisarnaannguaq aamma ilisarnalaarsinnaavoq, una nutarsagaavoq, kisianni tassa umiarsuaq tingerlaatilik ilisarnaataavoq. Tassalumi soorlu taamaakkaluartoq ajugaasoqarunartoq maani illup iluani, haa? Massakkullu tassa unamminissinni ima isikkoqalerpoq, Nuummi peqatigiiffik Qajaq Nuuk, 4 point. NPAU ilissi 8 point, pilluarissuaritsi. Aajunalu eqquisut ajugaasut pissaat. Tassa Ittunitsip nittartagaatigut atorsinnaavasi. Aamma naasussasi. Qujanaq. Ila iluaavippoq taamatut peqataalaarluni, haa? Qujanaq, qujanaq. Uku arnannguit aamma soorunami peqatigiiffik Qajaq Nuumminngaanneersut, qujanarsuaq takkukkassi. Jakobina. Qujanaq. Aminnguaq. Qujanaq. Unammilluaqaasi. Qujanaq. Issiaannassaasi. Massakkullu tassa 1717-imut SMS-ersimasut 15.000 kroninik eqquisimasut aqqi taalaartussanngorakkit. Aqagu etsimut makitaasimasoq tassaavoq Lars Ole Juliussen, 3900 Nuuk. Pilluarissuarit, 15.000 kroninnapputit. Aqagu toomullu makitaasimasoq tassaavoq. Aarit, pissarsiariniarsarivarput, tassalu paasilivipparput. Taamatut tassa tallimanngornerit tamaasa 1717-imut aqagu et aamma aqagu to SMS-ikkut allallugu eqquisoqarsinnaasarpoq. 15.000 kroninittut eqquisup aappaa kinamitaavaana? Aaqa Jensen, Uummannaq, pilluaqqorissuarparput aamma illit 15.000 kroninik eqquivutit. Pilluaqquagut 1717-imut aqagu et aqagu etsimullu SMS-ersimasut, sulilu ataaseq eqquisinnaavoq. Tassalu jackpottertussanngorta massakkut. Uani jackpotternermi SMS-ini ajugaasoq, imaani ajugaasinnaasoq, SMS-ersimasut akornanni jackpot 5000 eqqorsinnaavaa. Attavigaarpullu kinamitaavaana. Aarit, sianerpaluppoq. Sianerpaluppoq, sianerpaluppoq, H I J. Hej. Hallo? Hallo, kinamitaavaana? Petrina. Hallo Petrina, KNR TV-minngaanniit attavigaatsigit, toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Suminngaanneerpit? Aa. Petrine, suminngaanneerpit? Uummannaq. Uummannaminngaanneerputit. Petrine, jackpotilerputit, tassa imaappoq apeqqutit apeqqutigisassakka eqqoriartussanngorpatit. Apeqqutillu taakkua pingasut eqqortumik akisinnaagukkit 5000 kroner eqqugissaatit. Eqqunngitsuussagukkilu. Taakkua jackpot-puljat sapaatip akunnerata tullianut ilassutaajumaarput. Petrine, apeqqut aajuna siulleq. Naalakkersuisut siulittaasuat qanoq ateqarpa? Múte. Aap, eqqorluinnaqqissaarpaa, torrak. Apeqqutip aappaat. Nualluussuaq covid-19 qanoq aamma taakkajupparput? Qanoq? Petrine, nualluussuaq covid-19 qanoq aamma taakkajupparput? Qanoq taasarparput covid-19? Corona. Aap, ilumoorluinnaqqissaarputit, isumaqarporlu. Apeqqut kingulleq una akisinnaagukku eqqortumik 5000 kroner nassasutit. Apeqqullu aajuna. Suna oqimaannerua? Kuulti 1 kilo. Immaqaluunniit titanium 1 kilo. 5000 kroner qanilligaluarpugut. Sorliup oqimaannerua? Kuulti. Kuulti 1 kilo, immaqaluunniit titanium 1 kilo. Sorleq oqimaannerua? Kuulti. Kuulti aalajangiuppaa? Aat, aalajangiuppiuk? Ajunngilaq, aam. Eqqunngitsoorpoq ajoraluartumik, tassa tamarmik 1 kiloupput, oqimaaqatigiipput. Petrine, qujanarsuaq peqataagavit. Aap. Taamaalillutalu oqarsinnaavugut, jackpot-puljemi ukua 5000 kroner eqqorneqangajakkaluartut, sapaatip akunnerata tullianut 5000 kroner ilassutigissavugut, isumaqarporlu sapaatip akunnerata tulliani. Ja, jackpot-pulja 10.000 kroninngortoq. Aallakaatitseq tamaanga killinniartariaqalerpoq, ilissilu SMS-ersimasusi tamannguassi qutsavigorujussuarpassi, ilissi tassa inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut 2 kronimik illersuivusi. Tiliumut taakkua nakkarumaarput, tapeeqataavusi, qujanaq. Ila pissanganaq Islandimut angalanissamut kikkummitaava aamma eqqugissappat? Tassa 17-17 allallugu Islandi ulloq unnuarlu ingerlapput, Islandimullu tunngatillugu siullermeerluta marsip pingajuani makitsiumaarpugut. SMS-erluarisi, akunneq naalluarisiuk, aqagu arfininngorneq, massakkullu Muusi. Eqqarsaatigisagakkit illinnguaq. Ullormut tassunga misigisamut uteqqikkusuinnalerlunga. Eqqarsaatigisagakkit illinnguaq. Misigeqqilaarusullutit misigisimajuaannalerpunga. Tamanimi misigisara uteqqissinnaanerluni. Tamanimi misigisara misigeqqilaarsinnaanerlugu. Puiugassarinngisannik uanga. Tunivarmaqqamani ilunni kangarsinnaajunnaalersumi. Eqqarsaatigisagakkit illinnguaq. Sannginnera ilinnut paasitikkusuuttuaannaleriga. Tamanimi misigisara Iluatsigisangaakkit illinnguaq. Sanngiinnera ilinnut paasitikkusuuttuaannaleriga. Taamani misigisara uteqqissinnaanerluni. Taamani misigisara isigeqqilaarsinnaanerlugu. Taamani misigisara uteqqissinnaanerluni. Taamani misigisara isigeqqilaarsinnaanerlugu. KNR-ip Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutilerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenterer i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq.